Damang dainang nenolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus ta pasada roha do pikirata lahu manangin hata ni Tuhan martanya kita. Dame ni debatana sumurung sian saluhu na roha. Ima mangaramo hati-hati roha do pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Hurian ni Tuhan hata ni debata na sartu hita dia pada partikianon. Dienek may sian buku Jakobus bidu 5. Mamuka may sian ayat 7. Masuk 1 ayat 10 sada odo hata ni Tuhan. Atong pabingit tamuna ma rohamuna aliya kadungan. Saha ro diharoro ni Tuhani. Ay parhaumeipe di paima do parbui na arga na siya tanoi. Jala dihabengit todo paima di jalo udan manugot nang butari. Hamupe marbinget ni roha ma patugu hamu maruhamuna. Ay donok do haroro ni Tuhani. Unang marhui hamu maralohon hamu alia kadungan. Asaw na kona uhup pamu. Nunga jongjong dipitui bamuhumi. Alia kadungan akka panurirang na marjamita marhite-hite guar ni Tuhani. Ima tiruhamu dihaporsuon doho dihabengeton. Taparhatua do akka naung marhabengeton. Dibegihamu do habengeton ni si Job. Jala didahamu do ujung na binahin ni Tuhani. Ay para si roha bulod do Tuhani. Jala partalub ni roha. Ido yang usaha na. Dihita saluhu na kadamang do dainang nenolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Totu molo pola marsitaonok kita. Molo pola marukil hita. Jala molo pola ragap akka hamaolo na tadupi di bagasan parngoluon. Maul hiya do patuduhon habengeton. Alay justru umura do hita patuduhon dia ka situasi na marsitaononi padilion parunguton. Omma na umura ta patuduh di bagasan nakaparngoluon. Alay di hata ni Tuhan na mamakulingi hita dia para partikyanon. Sadapoda na uli na pinasahat ni si Jakobus. Tuhala na porsia na ditano parserahan. Na di bagasan nakasitaonon. Molo hita pahit damang dainang nalonga di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus. Di biduna pa 5 honon. Sa sitong na nunga di paingot. Manang nunga di pasingot. Si Jakobus akajol manamora. Di hatihay. Di pasingot si Jakobus akajol manamorai. Ala dang boy na sida mangodihon akanosan margelo. Jol manamorai. Justru mabayan jol manapugus marsitaonon. Marhoy-hoy. Jala jol manamorai. Dang gabi di patu panasida kapangrupion. Wakana pugus. Ala justru pamisaton. Paburnang-burnang diri. Jala mamusa-musa. Akan napugus do di lawan nasida. Dung di pasingot apostel Jakobus akajul manamorai di patugu apostelima musenang akajul manapugus na marsitaononi asa tung margogo nasida asa tung marbenge ni rohan nasida mangadupi akasitaonon na roh bagasan parngolo di nasida. Di hata ni Tuhan di bagasan na papituhon ahamadidok disi. Atong pabingit tamuna ma rohamuna alia kadungan.
Saha ro diharoroni Tuhani. Ai parhau maipe di pai maima do parbuena arga na tanoi. Jala dihabenget todo pai ma di jalo udan manugut nang bodari. Diban ibana tudos-tudos akajol mana pogus na marsitaononi asa marbega ni roa na sida tudoson parhauma. Na totong di bagasan habengeton pai mahon udan. Na totong di bagasan habengeton pai mahon pangurupion. Udan tu hauma boy di jalo akka parhauma alani asini rohani debatado na mangalihoni. Nangakajul mana pogus be na di bagasan akka si taononi ikot totong no na sida marbengek ni roha songon parhaumai. Di bagasan bengek ni rohai ikon adong do pakirimon neko jalo di namar bengek ni rohai do anonga di bagasan ngoluna ima silas ni roha na siya Tuhan. Artinya kesabaran menghasilkan tahan uji di do ima si Paulus. Tahan uji menghasilkan ketekunan. Dan ketekunan menghasilkan kemenangan bersama dengan Tuhan. Molo dison bengek ni roha parbuena majakod debata manang dijakod debata di bagasan akang olu. Aleni dang napatudonoton hagaleon molotung marsitaonon manang dang gabe patudonoton akka ungut-ungut molotung pe akka nadodok nihai di bagasan akang olu siganupari. Alane ko patuduhonoton ya ala jol mana porsea ima habengeto di bagasan pakirimon holang tutuhan isabi. Dihita damang denang nalonga di bagasan tuata Yesus Kristus. Hobarto jahna saat hita dia pala partikyanon. Didok marbengek ni roha mangula lomo ni rohani debata. Na parjolo sahali nang dipaingot tuhita ganup marsada-sada. Asa ganup jolma na porsea tu Tuhan Yesus Kristus dipatuduhom ma habengeton ni rohana mangula lomo ni rohani Tuhan. Na pasti amanginang ragam do akka hamaulon neko boluson, ragam do akka sitaonon nekon adopan, ragam do akka nasuhar neko ni madalanan. Alai nampe ragam akka sitaononi iko patudonot do habengeto di bagasa Tuhan asa marhite-hite habengeto ni gabi margogo hita mangulan lomo ni rohani debata gabi margogo hita mangadupi akan masa nasuar sa roha do pikiran. Imana parjolo. Napadua damang dainang hata ni Tuhanope totong nang paingot to kita. Aka jolma namar bengek ni roha mangulan hata ni Tuhan naikon jaloon na do mana naikon marulop-ulop do ibana di bagasan ujung ningoluna. So hata ni Tuhanon dipatudus na kaningang songo si Job. Si Job di bagasan bengek ni roha do mga do pia kasitaon ni. Tetapi dia yakin bahwa Tuhan akan memberkatinya kelak. Berkat Tuhan itu akan lebih besar daripada berkat yang sudah dia terima. Dan itu akhirnya terbukti. Happy ending daripada Ayub. Dia dipulihkan Tuhan. Dia diberkati oleh Tuhan berlipat-lipat ganda. Nah kita pe kosongan ni damangina. Alai si Job nang pe marsitaon ni ibana dang mardosa. Totong ibana ho di bagasan ak hati goran di debata. Nah kita pe kosongan ni damangina. Maka zaman ini dituntun dari orang yang percaya, yaitu untuk tekun melakukan kehendak Tuhan. Karena ketekunan manang habengeto ni roha tedang mariswang. Ala iko mari pola do yan nonga lehono ni debata, iko jalota do polana siya debata.
Iko marolopolo do hita, iko martua do hita do debata. Maka yang Tuhan inginkan dari kita, bagaimana kita di dalam penderitaan itu, di dalam kemelut itu, tetap setia percaya kepada Tuhan, tetap berpengharapan sepenuhnya kepada Tuhan, tetap berpedoman kepada Tuhan. Karena hanya Tuhan yang mampu memberikan kemenangan bagi kita untuk melewati setiap persoalan yang kita hadapi. Tengok memang inang. Dapat pun disahali damang dainang. Adong memang sa ilustrasi. Di sadetiki adong masada batu na totong paburnang-burnang diri. Didok batu ma dang adong nabuy mangkancur honao. Nanggo sada ninda batuang. Di BG tokok may manang imabusi. Dicoba iba nama. Dipukul. Alai lang putar batui. Justru bengkok do ima bosi manang tokoki. Tong medok ko ni ma batui. Isi na bui mangalwao. Roma musi api. Dibakar mamuse nang ima batui asa hancur. Didok rohani api. Ada tong nang hancur. Lam gijakim maroha di batui. Alisa datiki adong maait. Sama netek may matu batui. Amir ko batui. Haru tokok manang busi. Dohot ima api dang bui ma disarsar honau. Apalagi maho. Nina batui ma. Ale totong ma. Aki manetek. Sedari. Seminggu. Sebulan. Setahun. Sampai martaut-taut. Jala batu na paburnang-burnang diri i. Otik lam otik merlubang. Ala hona aek. Jala tahun lam tahun. Lam hancur. Amang inang. Adonai ko ni maberengota. Siya ni ma ilustrasi bangsa cerita. Sebenarnya itu mau menggambarkan bagaimana air yang penuh dengan ketekunan dia mengalahkan batu yang begitu keras. Yang penuh dengan ketekunan dia menghancurkan batu. Dia melubangin batu itu. Nah kita pesa sitong sawan ida mangina. Mungkin di bagasan parngoluonon ragam do akka batu na do natadopi akka parok kilon. Budo na kaparok kilonon masalah di tonga-tonga rumah tangga. Budo on masalah di akka ulaun si ganupari. Budo on ima masalah di bagasan akka perekonomian do akka lana asik. Alai moloi ma tarimangi songoni ma ilustrasi aek molo manetek terus ibadah si hancur batui. Maka kita juga demikian Bapak Ibu. Molo totok kita marbengek ni roha mangoloi Tuhan, marbengek ni roha martangiang, marbengek ni roha mangido pangurupi dok madok molihat itu Tuhan. Maka apapun masalah kita, AHP batu na duk na tadopi di bagasan parngoluon. Mago disudi nangi. Yang diinginkan oleh Tuhan bagaimana kita senantiasa mau tekun diproses oleh Tuhan. Maka kita akan dimenangkan atau akan memenangkan persoalan yang kita hadapi di bagasan ngolu si ganupari. Amin. Martangnya kita. Muliate husob baruan nami tuho Tuhan. Dia sidok dinggan di basam. Taruli hami tutu Tuhan marhite-hite atam. Ajari hami Tuhan. Asa totok kami marbengit ni roha. Mangulalomo ni roham. Di bagasang ngulu nami si ganupari.
asa gay bartoha pabdi harajamu. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami. Amin. Horas madihita damang dainang Tuhan Yesus mamaso-maso.